Diri ni sa bukid guys, kay magkupras rami diri. Muning namin diri sa bukid oh. Ayan, abtan pag ulan. Among pugon ayuhonon pa mong pugon mga kapurke. Ayan oh. Ayan oh, pugon na mo. So padayon mi dito sa babaw no. Among subayon mong tubig kung okay pa ba mong tubig, agas pa ba mong tubig diri. Ayan oh. Ani ni kinabuhi dahil diri sa bukid. Yan. Muna yung source na mo sa mong tubig mga ka-ludi, mga ka-farmers. Ayan, kita nyo. Okay. Muna siya, muagas lang ng tingulan. Ayan o, puno pa o. Gi-off na mo ang gripo dito sa babaw guys. Ayan o. Muna mong nagtubig. So sa among followers ug supporters, daghang salamat sa inyong suporta. Bye bye.